Ini di website no, pengelolaan finance ini yang no, sini apa yang no, kuliah hari sini apa no? Banyak taman, langsung ya, awak nggak bisa pikir lam. Awak tidak kayak langsung. Awak itu belah kau Arun para tomble, dia lalu Arun para. Jangan banyak nih. Jadi bisa ini ya. Sini nggak tahu apa. Cari cara, cari. langsung nalayana, jadi angkoi naik ini apa no, ya begitu website no, launch hari naik, ini yang sana angkoi naik, terus kalau hari kita aku pindah balik, oke apa dulu? Nay si Debbarma ang tabung ng nakoptang sa kinay ani koptang ni mong luay. O koptang na sinay kabor ng ganang si gerentang sabita Debbarma. Haina banuway ruwa naguway achuk layan gana. Khani kopbuju kengana maju samlalay ungay jana. Nang haybina ni hayong nainani boro tong hatay guju. Sinamo jungma kau kebangma tibuntiya ni buju. Hatay hakuwa ruwa nukuwa ari subaynay bidoy. No kawa thangnay tang tong chanay jumay bodol noy. Bekerang hodi ang begok sadi tongan nini gana ani koptang orang nak. Digital platform lama ketalonti yang je koklok purinai apun ibung belama. Ang kaini koklok purinai kisah no para tete no lama wan. Lama te himia kebo sal putuma ano naharo joto. Oi biang thang lama de koro sunggo lukuro. Ani bukhani kok tanggi satai norok no sanayang o lama no. Hibjak, bokjak o lama. Bini ko thamaru tugo ang lama te himia kebo sal putuma. Lama ketal senamai rekha rega masto. Lama tu. Nini phunukjak lamarok joto namu thakjak. Kuthar dormoni bijabrok bo anote lama phunuk malia. Ani mokol nuksia haifano sinimano lama pinei rujak thuini marirok. Nini phunukjak lamarok tabuk bolong khajak jabra asaijak. Puitoni tuimabo tabuk ranei thangjak. Haifano tei bathagi tongmaya ang tabuk ketal lama rutuknai. Hambai. Website ni mungka apa? Saya Ini sini website ni bumungka Kholongma Kokrwbai. Kokrwbai. Tahu khas Khaikha man nai? Kholongma.com. Kholongma Kokrwbai ini .com mereka senang ya tahu. Kholongma Kokrwbai sih. Jengno kok kesari kelangmani bagai. Tabuk ang jorano yafanai tekisa kok narok nani bagai sini kok propte hukum mission ni kasko boram nang Dr. Bijoy Debbarma. Kokborok Kokrwbai ni je ketal labdang phiogmu ketal yapi jengmu digital phone bai Kholongma Kokrwbai bumung riwoi Kokborok kumun bising piklai je panda tini tui tharmani je panda jang sajaka o pando banjak phanai tini borom ganang DDD sini EM CR Debbarma te majak phani dara Bikas tebo da Chandраkanto dara Chandramoni tebo buku Birsati
শর্মিলা শ্যামলী তাইব যত চিনি সুইকুরুং প্রসাব কুরুং যত মানজাক ফাইকা kaisa ketamo sekangmung tai selaimung abongkha langmani mari kathang tongone mari nung kaisa jela thagui tongkha mane abongkha nini uklo uslo mani uthi thui thangone hai mari kaisa jini borokni live mono chung kisa chiru khatam nuk jugni kok semana Darwin tam saiklang mekran simse borokunggu mekran sim borokung thane sai bisinangka lakhs of yan nangka tamon nian dathal hini tongkung kumu sipian loisung khung ispeneng ble obno tam juk sopaikha nini holongni juk tamani juk luhani juk sorni juk obdiklai mol sopaikha abun loge kaisa mon kaisa nini slaimung sokpayo borongni bin slaimung sokpayo bongni to mungcham slaimung sokpayo bongni live mo slaimung sokpayo abutino tamka pala tam tongmani nini rajanno juk tongmani nini samajjo juk tongmani tabuk jongro gণতন্ত্র পাই sokpaikha kaitini je tirbasarokni je siri kothmano chung kaichom khaitam nuk jero kai chung borong tong lai khuk tang lai chalayo tang tap khai chung digital ejo phai sokpaikha katal mol phai sokpaikha chung je chini o garing rogo chini si kajam tam rogo chung kajai tong khai chung sakai mala chung komnan sarchin sanglam puri chung komoi to chung aro tabuni hayungo tabuni je present je ni tam tong je o jaga chung thangoi tong maya chung uklok sula chung komar thanai sikha dikha simung rungmung soisi joto baino neni yapi baksa himoi chungbo chini baithana chung masalani obini obotiya je chini yarung no chini sirisiti no chung kai thania chini yarung no chini sirisiti no narugoino obini saka je pyramid jerkom saka tisa jago bujuk saka kase deba oboti klai bawo foundation klai chung masakalani chini live no chung koi mangla engkai chung tini tabuk digital juk angkasa jetu ang Kokrwbai bai ang gendaljak nuk mane chini bising ko kamangma siklaro young promising Kokrwbai writers rock platform maya tai tabuk je nini print media busati morok hinfan tamnok borok karing layu কিন্তু সালকামগাবো থাঙ্গই তং ইয়াবো নিনি হয়তো কাইসা ইস্যু করকা বিশা বিসিনি হলেন আবো থুই থাঙ্গো কমটা থাঙ্গো ওকে ওয়ান্স কাইসা চুং मा খাইনাই আনি ইয়ং রাইটার্স কমাই থাंबाय नाय বনো চুং কাইসা প্ল্যাটফর্ম ইয়াফরা নাंनाय অবনো ওয়ান্স গনে চুং তিনি অবতুই ডিজিটাল প্ল্যাটফর্ম ইয়াফরকা তিনি সংসাখা যে খলংমা বুংনে কাইকা সুমান তামি খলংমা বুং অব চিনি লাইবুমে গদাল জাক আংকিসা শর্ট 1 মিনিট বিসানো Chin buwagra subrai ni kokchon sai mana je joro chini hukumu mukumu jenit ekdom sakawo jeon ni osukni amlo jerokom nini ei joton saka soya deba ei civilization chini borokro ni civilization bo jorao ching bodo dimasa tipras jota thamcha tomna jagawo subrai ni molo engkai bini besar dakin sabai drikpoti dakin sakani ni dimasa rani ni bhoga chaikha tai dakin sa kesu interesting kok abo kul interesting ai dimasarok ai lusar gon dakin saino chungka lusan ba dakin saino engai subre rasu tu saimano bo kajmon basa jara takrung loprung abar mase bo isis namo bini 11 জন isis dong mane engai kerang kotha mote ei engai je bung je dakin sa samane bo খুব সম্ভবত বতই নিনি লুসাই বা নিনি bini rani temana bini bhog ache khan bono dakhin sabu kharja engkai bot subrai thimanu ulo dikpoti okra bono khai tamkha dimasa raja atlangoi bono dimasa raja ni bini khai sachala kuri ge bono tlangoi bono raja salamka engkai subrai thimanu ulo dakhin sana second bo
tam jikpatri bini bo ase mani engkai tamni singhasan bos mana kok engkai bono bo gosilia he obti ungmaya engkai obti bata payung ai bulai toklai ungkha chaba ungkha obton saimana engkai brogu fru chung bromputra oyang naro ji beko tonglai mani osose kaklai khano chung bromputra bare akoi phaile te je tabu je borak tima je nini ei tamhi bono ei Kasar district Kasar district ba nini borak beli hi tongo or je borak tima ab kaisa bromputra ni kaisa branch kaisa kaisa shakha ko ei bedek abna chung Kholongma hino dimaso bo Kholongma hino taisa ko borok beno tima borok tima hino engke abna u sakana simbro abna toklai khlai borok tak silchu je tongo borok hai borok dakhin sa poila 30% rajdhani Kholongma achuri obot nini silcho tapni present day silcho tongo silcho kanabo engke obmane chung I Kholongma hino bunar kha Kholongma engke obai tamo chini agai kasamni halok chung dimas rok bai borosar rok bai lalung rok bai je sancha tongmani obno chung mutu khlaika chin raibno chung mutu khlaika plus obon lage chini je hukum chung gadalaino I Kholongma bung pharo hengkai chung tini hukum mission mo khalai chini bagoi abo chung pura chini 30% dofano chung I chini digital platform no chung tin tharoi rikha oro nini je khali hukum mission ni borok sim sinapati ya je kono Kokborok sinai chini borok pharo sui feinai kra or Tripura hasniya nini Bangladesh ni bromno ang juwa khlaika kok salika ke borok bo belai khlai tong khlaika cha khabono borok bo jaga rohnai engkai ob kaisa tami yakhrai ha samong tangnai obisimiya chung oi Kholongma digital platform bising khlaioi dimasa rokbai bor rokbai chung yakhrai bolainai engkai I Kholongma je Kokrwbai je tam tongani je chang jakha obno o samuno chai thani jone samu tangkha donuras kisa phana sanaya yang phaingo donuras to tong yang phari kisa phai jotini bara kolom te khikla ne ungkai bose eko donuras gabini bagi joto kisa yafa khobna be sang bono botana ke bo angoro chief editor obni ta editor dujon korang tongo bobai runit phaidi runit thangka he engkai chung siklar no chung yaparika khaklayo pura chin tabuk chin joto young jaraita tongo brokta chung platform yaparika tai obong de songshopurno tani hingkai abo nini joto mari kothma yung tongnai kothma state tongnai koglok tongnai kok bakhal tongnai chini laibone kok tongnai joto tomna jagabo joto chung tam khai chini laibone chung joto no bona tam khai engka tini je chung ji yapri changmani khaklayo Kokborok ni bagai kaisa millennium step chini Kokborok no bo biskang tlang thanai taibo chini Kokborok ni bumung no taibo kuchu khati sanai chini Kokborok ni taibo pi nai taibo endis khlai tai obono je purpose no tu je once mo tu je nahar mo tu chung changmani o nahar mong no o lamprawo chung soyoi manai oi puito nargoino tara tin jara sokpanai joto okra chakra takuk bukuk suikurung media joto no paifleya hambaya farai ani kokno ang korno thaka khulumka Kholongma website Kokrwbai website ini songchawai rijaka inaugural thlai rijaka obo Kokborok tai hukum mission borokni luazima bai yaprisama bai angkha aboni bagai poile ang Kokborok tai hukum mission bini general secretary bini kasko jotono congratulation khlaio ar oro phai manja phainai chini jara je bororok Kokborok no tui wansuk nai Kokborok no tui snamnai Kokborok snamnai hi saman gengkai literature je borok srishti khlainai chung tabuk o jaga phaisok pailekha buini kokno phapaya gengkai khako komungya gengkai oro phai manja phaika chini taku kokra borom gonang Chandrakant Murasing
abo sahitya academy puruskar manjak engkai paimanda phaika ata bikas ata chandramoni kokborok sraisari sasiano tai joto oro sui nairok sui kunurok dipali phai manja phaika basically oro sui nairok no ani kaisano ang wansugo puila ang sana musung ang kay nor jehetu announcement rok khlayo ngai o announcement rok khlai puru ang tam khana ang sajung asugo wansugo phona no oro phaigra di hinai koijao phaike hamnai ge abai rok khlai announcement rok ta khlai jadi phona no oro phaike phairen bagai koijao phaijadi sengnaय ngai chini announcement khlairmani rokbo kisa yang nahari khlaidi thaising ang kobangma salni chimi sab saka sar Chitta Ranjan Debbarma sar taimono Chandrakanta Murasing ta hindi sar abo kaisa title ngai maya sar title ya salutation abo just nungnan puru mane officially ngai mano kintu jefuru kaisa program sana nungkai borom gonang musang Chandrakanta Murasing abon baratai tai himono borom ngai maya ngai aboni logebo sarbo nunga gai ngai take seka ang nungmani buini jotone no jemon khasi rokai ba no ba ngai nabo borom ngai thanga abo je no mano nungono ba hin mano sinia pano hini mano ngai sikam rokai pu no ngai sini khai tawo sung namlai maya ko ngai chungo tawo si ang tawo taimono ata Chandrakanta Murasing be sini laya lama maleka hini mano anggono dada kok sanai kintu kok thaisa bai anggono pufano boro himahai chini amoti rok nyako norok tabu sikla rok abono tiye wansugi mano tai kisa kok angon sungmani engke je thasing chini ata kura saka Chandrakanta boronggonang Chandrakanta Murasing oro Kokborok Kokrwbai simia manka hangkai chini live woman rock with reference bini support khlaiye je mani or digital form ma phainai ka jung live woman ni kok salai tongo kintu live woman no jung tauk jarati porjonto jung tauk no khlaija gya record khlaija gya tongphan tongo oro tongo documentation ya jung jotono saiman tongo chini ha age sekango garo hill jora khasiya jointia jora Brahmaputra Timarkung jora Barma jora aboni chini o website rogose chini baithangni website baithangni digital je documentation no amorok chini aro se tongani jung buina aro se taw naidugoi manalayo engai take seka ang sanamu sungo bo sai thanga chini baithangni sagono phan tongna nangnai khlai mano omhai phan chini bakhaun dongna nangnai chini borok ni kaisa ang nogo khlai de manno ni simisi chungchengo ang sanan musungo 1990 mano ni simi chung jodi chung calendar tring jodi chengya hangkai tini awajagan tongkham tring no tuye ke wansuk lakhung tring no hoisi khibijaka Tripura administration no tring no hoisi khibijaka chengkha engkha abaklai sahitya Tripura taimono Kokborok Sahitya Academy Sahitya Sabha Kokborok tai Hukum Mission omo phailei tongo ang normo saran musungo jung yapri semani jodi hamia hangkai komornai yapri semani kaham chini bukhani phan ang saranayo bukhani phan hangkai confidence chini sakni se confidence tongna nangranai ang pori nei mani kaisa jagabo Israel rok nokto Israel no saimano Israel rok Yango tahimono Mussolini song Hitler songmai satok jakmang satok borok hai chung jodi buthar jakhang gai tipra sara tongla khamung 3 lakh rok se gas chamber habri 60 lakh se gas chamber jodi buthar ka gai jungle tawuk se 13 lakh tui thangbai khamung aro ni se borokle tawuk sama sawo inje tawuk je Israel tongmani
borok nok pai jaga painan chengkha borok ni jaga bo jaga painan chengkha tabo ata okora kaiha jaga pakha hangkai bo aro tongman ulom ke gana gini ang pakha po pakha hai klaise borok erlaise borok tai mono 1948 o স্বাধীনতা নাও जों স্বাধীনতা নানানি কক্সায়া भारत हाबाय जों कागज थांनानै कक्साया जों बाय थांनि जागायाव बाय थांनि तंमुं जामुं गानमुं अमो जुदि क्लाइमी हंकाय तेकेसे कक हंकाय इनजे डिजिटल थाइजिं दा चंद्रमणि साका बोताम साका जे ताबखाय डिजिटल फॉर्मेट डिजिटल प्लेटफॉर्म जों हाय क्लाइमान अमो क्लाइमान जों नरखाना गाजतनो अमो हायनो जिनिबो जिनि तंमुं जामुं गानमुं बेबागनो जुदि आबनो कमार्शियल फर्म जुदि थांबाय हंकाय मोनथाङै माया आंगामो सामानि बेहायले कमार्शियल फर्म आंनानो सानामो सुंगु खुमु नंगो तामगै पुरिचाना ना खुमु नंगो तामगै पुरिमान थका आंगाबसे बुजिया तामगै आरो आवान बाति आवन बांगुइ सिमिसे माननाय नं बाद्ध माने नों मास जानाय थांगाकाय अखुइके हंगाकाय आवान बांगिनो नों मानाय तुंनाय तामो तंगे आवन बांगै रोदि gesang hingga kape sogoi rimani teisa morok nai gesang hingga kutung hingga teisa haing nai awan bati to abo tabung no klai tabung sari manu tamgoi chung klaimia chini sago se bas bai thangni phan tong nang nai mani abai kri shilongo thangni jado masanai nong khasini jado se masanai nong artai nai to kai mania tai kun to tongo haipano nong buini ngo phan no ko mathang nai अफसिनि बखाव तंना नांनाय जों क्लाइमानो जों क्लाइमानो बखातास्ता थुइदि तिनिउंया खानांनाय डिजिटल फॉर्मेट फाइका बेलाय हामबाय आंगाव अ टीम न ककबरक ताइ हुकुम मिशन अरो आं साना नबखा हैया जे साहित्य ककबरक साहित्य सबबो सालसा याखैबा जॉइन दिफानो क्लाइमानो borong ni baro amoni to kaisa expenditure tongo expenditure share khlaiai thanglai mano chini wan sungman tongna nangnai ketal chung khlinai ketal bobo thasingo chung salaika tamno je chini resapmung je tongmani bini je kaisa khorang tongmani o khorang no formato tibinan bago codify khlinan bago codify tamni bagai nang bono o khorang mathakya tongnai थुई थांयां तंनाय बरक ताबो रोजाबनाय र सुइनाय र ग्रिफानो खरांखाय तंरुकनाय अव जोंनायो इंगे बरकनि खरां तंरुखाखैसे बरकनि खरांनि साकावसे नों कताल खरां नाय तगै माननाय अव जुदि क्लाइमी एंगे जों आफाय क्लियर मा तंनाय आबनो सबसे सामाने वामसा खरको साव आर कत रवीन्द्रनाथ बंकिम काजी नजरुल इस्लाम न ताहि मनो रिसार्च खालायो चलि दंनायसि बिले जुंबा हिसालै जुंबा फाय नंनाय बरक जे क्लाइमानि अमो तंरुकनाय अमोनि साकावसे रिसार्च जुंनाय चिनि साराय रक आफरुकै ताहिना मनो ताक बरक बना चंद्र कान्त मरा सिंचुंबाय दंगो सालसा अ फायनाय बनो बिनि कगनो सिविसि पिएचडि माख्लायनाय नो बि बसनि प्रोफेसर नाय bini bono tuisin ini income nai o jaga phaisok koi nai omo chini inko imang no chung muk thang maklai nai bakha ta bairi samung tanglai di jani जों tabuk tamung tong o drag no ang ke sanam chung tamung tong phawa chini inje resapmung musumung sumui saranda abo phurungnani bagaibo kaisa para wo club phano abo phurungnan bagai जे कुरुं रकनो जों माने आबोनि एरेन्जमेन्ट माख्लायनाय आबोनि व्यवस्था माख्लायनाय थासिङो नायसे रोसा माने सामानि कक्तां सामानि बाहायक्लाय तेबो खाना तक्लाय साइमान आबोनि फुरुंनानि बागैबो चिनि बिसिङो काइसांगो तंना नांनाय जों दाबो चिनि बर गोबांमा बाक्सा दंगौ जे ताहिमनो सारायगामा सुरंनान बागै बुइनथानि सुरुङैन दंगौ जोंखै तामगै फुरुङै माया अबसिनि वानसुंमानि फाइमा फाइनाय अबनो तुइनो चिनि नाहारमुं वानसुकमुं अमनो तुइनो चिनि बररकनो बाहायक्ले इनकाम बुख्लायरिनानि बाहायक्ले जों कमार्शियल मुडो थांनानि अबर चिनि वानसुंमानि फाइना नांनाय जत्तनो आं अबनो ताहिमनो कयनानि मुसुंगो जों काइसाबे काइसा थाइं सामा हायनो
ইয়ে তাবুক আং দাদানি সমালোচনা খাইকাঙ্কাই আবনো নেগেটিভ খাইতানানি ও সমালোচনা ক্রিটিসিজম তামা পজিটিভ তং নাইতুকদি আবনো নাইতুকনা নাংনাইসং जों तामुंनाय ताबुक जे ताबुक सिचुएशन तामुं दं ताबुकनि सिचुएशन नंखाय नङानि समालोचना खालाय नङानि बिरोधी आंनि समालोचना खालाय नङानि बिरोधी माने अ समालोचना मु कायसेले पजिटिभ दंखाना नायतुकना नांनाय बाय थांनो आबो एखरगो नायलिया जों ताबुक नङानि बिरुद्धे साकांखाय से आबो बाय थांगा बबाय आं हालकसो करिखा थासिं खिबाय तान समानि कक समाहाय खिबाय तान समानि मिनिं ताबोसे खिबाय तान सगो माने ना आगेनि बररक पारावो ताई मनो ताबुक नि हाई लेट्रिनो खिया उंगरो खियो इंगा आरो तान सगा माने नुं आं मताय करिखा हाई सिवले इंगा आम हाई इंगाय जों बसांगो ताई मनो याप्रि सेवे बांग्ला बसांगो याप्रि सानान इंगाय कायसा बाय कायसा जों क्रिटिसिजम माख्लायनाय पजिटिभ कन्स्ट्राक्टिभ क्रिटिसिजम मा दंनाय आबोनि बिसिंतिसे जों बसांगो थांनाय अब जोंनि ककबरक तेबो आयुब्लक थं जोंनि बिसिंगो Kokborok thanggui dok thong chini tiprasa thanggui dok thong asukno